Hingga bahai tungbai khajani marate kijing songkha khayo norbo jotona kaham kurungna tongna hanai hingga tinini o video ongkha lai thangnai salo norok baksaba nungkhna tai baksaba nungya rok phana ongoi tongkhna khorong noi tiprasa tai tiprajuk borok kunui Yago 9mm ni pistol tuijak hanai manjak mani abo norok baksaba nungkhna tai baksaba nugya khuna burini mungkha Priya Bai 22 year ni tai selangkha Karan D 24 year ni hingga bayap song norok le ta wonsok bro tamo khanyani bagai Yago motoi pistol tuyai nai Agartala tawon hekeba railway rogo gurogoi tongkhana norok ta wonsok apnor comment box o comment kai sadi Priya Bai Karan D borok gonino sikla tai sikli tabuk o sikla tai sikli je manjak mani railway police rok bai borok na tabuk tamo khaijanai abo kebo phana saimaya hingge bayap sung tabuk borok no romoi bojaga o tlangjanai abo chabo saimannai phadingge chung tabuk video ro kisa nai nelayano hingga bayap song norok video no pulen theke paithak jiranai tomani bagai belai belai hambai bayap song norona hingga bayap song norok anio channel o kebo katal phaitung hongke subscribe khaya ko hongke please tabna subscribe khayai ganani bell icon sinai all of press kinadi tamni hingke ang jefro katal katal video upload khayo aprona joton sikang norone orono notification sogaina bagai hingga bayap song video tini bagai amsugno han hemalai prin norbai katal abdini bising tui tai norba jotona kaham kuruna tongdi